Цӕгат Ирыстоны уыд Без границ, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон инклюзивон форум. Реабилитацион центр Тӕмискъмӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ хӕстӕг бӕстӕтӕй ссыд 200 минӕварӕй фылдӕр. Фӕсивӕдӕн се нӕниздзинад хъыгдард у. Чи хъусӕй ӕвзӕр хъусы, чи цӕстӕй ӕвзӕр уыны. Се ппӕты дӕр ахуыр кӕнынц амалхъомдзинады проекттӕ раст фыссыныл. Уый сын фадат дӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон форумтӕ ӕмӕ конкурсты бацархайын. Ахуырадон тренингтӕй уӕлдай ма дзы байгом кодтой спортивон фӕзтӕ, фехтование ӕмӕ панкратионӕй. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Без границ, зӕгъгӕ, проект ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Ацы азӕй сарӕзтой ӕртыккаг хатт. Фондз боны дӕргъы архайджытӕ кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кӕнынц, сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн не вгъау кӕнынц, зонгӕ кӕнынц спортсментимӕ ӕмӕ культурӕйы архайджытимӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, форумы руаджы ивгъуыд аз сӕххӕст кодтой ӕхсӕз проекты, ацы аз фӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр. Более 20 проектов получат материальную... 20 проектӕй фылдӕрӕн ацы аз бакӕндзысты материалон ӕххуыс, дыууӕ регионалон проекты дӕр архайдзыстӕм. Ӕрмӕст инклюзивонты нӕ, мах ӕххуыс кӕнӕм ӕхсӕнадӕн, цӕмӕй сын сӕ цард фӕрогдӕр кӕнӕм.